thank you. Palakpakan tayo isuda po. Hey, iti sumaruno. Kahit intayan pagtayawan. Ikay pagpaingan ken pamilya nga maangaya the main purpose sa lain nga panangpending itik na sa antewit ka pakay ay one damdama sa atong riri nga riri apay nakatado iti artek nakatado iti mamapatay ket sa antewit nga pilpilyen. No, ipicture na rating marriage. Kasi iti Bible, ket saan iso na nga inosente, iti saong kasar, wino pa nag-asawa. Oh no! Kasi iti Bible, ket makita tayo rito yung iti Book of Revelation, chapter 19, verses 6, Revelation, chapter 21, verses 1, ket ipicture na iti relasyon niya po Diyos ken dagiti iglesia na nga dagiti rabaw iti daga. Tapno maaddaan kayo iti anak apodno at tao ti Diyos. Agalwad kayo garod, di yu liputan ti babaeng inasawa yu, idi agtutubo kayo pay laeng. Dito nga passage ket iti katungtong na ni Apo Diyos ket dagiti Israelites. Yan tangay ta adu dagiti aga-asawa iti tribo iti Israel, kadang iti babae ken lalaki ang problema saan nga napudno dagiti lalaki kadag iti asawa da ken saan damit amo no apay nga makis-asawa da wenno di purpose no apay nga makis-asawa da. Isu nga mariknada iti panangilunod ni nga po Dios kadakwadang tattao na. So saan nga sumbatan ti kararag na whether mangibaon kadag iti foreign countries dati de kastakit na daelin na iti tribo iti Israel. Kaya iya verses 15, nalawag na makita tayo di